Nella tradizione siciliana c'è questo San Giuseppe che, visto la Madonna incinta, la vuole ammazzare. Giustamente, siciliano, poi, uomo ferito nell'onore. E, e quindi con una spada affilata sta per ammazzarla, ma come nell'episodio di Abramo e Isacco, interviene un angelo e dice ma che fai? Te la vuoi pigliare con lo creatore, quello che fece il cielo, la terra, il mare. E allora San Giuseppe capisce che c'è qualcosa di misterioso e deve inchinarsi a questo e si inchina alla Madonna. Tornando dopo quasi sette mesi, Maria che la faccia bene. Come fatte questo tradimento, questa faccella rossa e immacolata, gli faccio essere in tal momento, questa spada pesante e ambulata, scendendo a cielo l'angelo d'amore, che fai Giuseppe cerca da mare, la vuoi pigliare con il creatore, chi la fece cielo, terra e mare. Chiasso intorno alla grotta, il bambino vuole, vuole dormire, ci avrà le colichette, tutto quello che ha un bambino, e la Madonna si strugge e dice vorrei diventare sonno per darti pace, eppure guardando il tuo volto è il mio cuore che si strugge, che arde, no? Che questo è l'effetto della preghiera, che non è un, un favore che facciamo a Dio, ma è una, una carezza che facciamo al nostro cuore. Viene su la luce, viene attorno a scuola pa pietà che piccini, viene suono e non tardare, gioia bella de sto cuore, vorrei suona davantare, luce, luce, per te fare, so che bella tormentava, se tu per essere amato, ti sei fatta bambino. Signore e signori, questa è la Madonna delle Grazie. Regina dello cielo, divina maestà, questa grazia che cerca, fammela per pietà. Regina dello cielo, divina maestà, questa grazia che cerca, fammela per pietà. E Madonna della grazia, che in braccio porta grazia, a te venga la grazia, oh Maria, faccia grazia. E faccia grazia, oh Maria, come te fece non va terra, che te fece mamma di Dio, faccia grazia, oh Maria. Fammela, oh Maria, fammela per carità, quelli nome carece che sta la Santissima Trinità. Fammela, oh Maria, fammela per carità, quelli nome carece che sta la Santissima Trinità. E Madonna della grazia, che in braccio porta grazia, a te venga la grazia, oh Maria, mangerà. E mangia grazia, oh Maria, come te fece lo padre, che te fece mamma di Dio, mangia grazia, oh Maria. Regina del cielo, divina maestà, che sta grazia che cerca, fammela per pietà. Regina del cielo, divina maestà, che sta grazia che cerca, fammela per pietà. E Madonna della grazia, che in braccio porta grazia, te venga la grazia, oh Maria, mangerà. E mangia grazia, oh Maria, come te fece l'umana terra, che te fece mandare Dio, mangia grazia, oh Maria. E la Madonna non può rimanere insensibile di fronte a questa richiesta. Guardavano le cuore. amore come viene messo in croce, si fa mettere in croce. E quindi il dolore e la, il sacrificio da quel momento lì assumono un aspetto interessante, non da evitare, ma da trapassare. Maria, già li sente attorno avanza la via, ne chiudi e Maria, stanno a Gesù, speranza in questa vita, non te ne resta più. Ma quando nascette fino a quando ti chiamavo, fusti tu la mamma e ogni riso e ogni pianto, ma non c'è sta scuola ad amare più la vita, Maria, prega per loro già, quando ogni ragione viene accisa e scancellata, resta di dolore e sulle spade in mano, guarda l'amore mentre viene messa in croce, Maria, prega per me, Gianni Aversano, Daniele Barone, Margherita Januario. Perché noi con il repertorio dei canti pasquali raccontiamo il dolore essenzialmente di una madre che ci prova a barattare il suo dolore per la libertà del figlio. È vero Gianni? Sì, in questa prossima Quando a Gesù. Quando a Gesù. È la Maria che dice fate piano, agio adagio, no? Perché sono carni delicate. E i soldati dicono sta zitta tu, altrimenti prendiamo pure te. E ascoltiamoli, ascoltiamoli e lasciamoci oltrepassare da questo dolore incredibile, veramente incredibile. Quando a Gesù lo pigliarono, casa d'Anna lo portò. Agio adagio non tanto forte, caso carna delica. Mettere le pastura della savana per ritrovare Giuseppe con Maria a mezzo loro c'era un bianco viso e un del paradiso raspaiono mangiati a bocca aperta ma tanto tempo senza dir parola gli danno sospira rinco cuore facciano una migliaia da e ninnino mio sei tu e sei tu solo d'amore e ninnino mio sei tu e sei tu solo d'amore e ninnino mio sei tu e sei tu solo d'amore e ninnino mio sei tu e sei tu solo d'amore. metteno a sunà e a cantà cu l'angeli e cu Maria, cu na voce vera accussì doce, 'o Bambeniello s'addurmette 'npace. E ninnillo mio si tu, e si tu, sole d'ammore, e ninnillo mio si tu, e si tu, sole d'ammore, e ninnillo mio si tu, e si tu, sole d'ammore, e ninnillo mio si tu, e si tu, sole d'ammore. Né una so li stelle Maria è la cchiù bella Né la cchiù bella che ci sia. Fanci grazia a noi, Maria. Ne San Michele quattr'angelo sta 'ncoppa la montagna. Ci chiama Tutto questo andare e venire perché l'uomo fosse più lieto, perché fosse contento di vivere una realtà comunque drammatica e scoprendo a volte di fronte a questo mistero una santa allegrezza. Noi cantammo la santa allegrezza, Maria bellezza maggiore ci dà, s'è incarnato lo verbo di Dio, lasciando a Maria la verginità. Cosa importante, cosa importante, lo Padre, lo Figlio e lo Spirito Santo. Cosa importante, cosa importante, lo Padre, lo Figlio e lo Spirito Santo. Quando tu curavo da fosse regina, luce di stella facesse sorridere. Quando non crisi Giuseppe di morte, cercava un uomo per partorire. Cosa ci prega, cosa ci prega, Giuseppe e Maria ci cerca la fede. Cosa ci prega, cosa ci prega, Giuseppe e Maria ci cerca la fede. Soffre Maria, la mano ci trema quando non arriva una battaletta, ma che fa coppia del freddo la ghiaccia, tutte le chiudono la porta a faccia, miezza la via, miezza la via, nasce il mistero del verbo di Dio, miezza la via, miezza la via, nasce il mistero del verbo di Dio. E in mezzo al cielo Maria tutta pura, e sotto i piedi ci spunta la luna, vergine bella cantasse e venisse, per gli ritrovare la croce di Cristo, per redenzione, per redenzione dell'umana generazione, per redenzione, per redenzione dell'umana generazione. Uno. E nel finale mette l'Ave Verum, quasi a dire che quel sacrificio, quel sangue che lava i peccati, è la cosa da guardare, domandare e guardare chi ha tracciato la strada. On Salvatore ci guarda la coppa, sicuramente risultammo ridicoli, con tutti questi veli annanzi agli occhi, noi figli che sta terra e che sta vita, noi che parlammo troppo spesso, pure senza essere interrogati. Noi che non abbiamo una disgrazia, pare che ci siamo abituati. On Salvatore l'albero pianta, e frutta si son fracetati, veleno fumo e cielo grigio, quando la mano vostra mi è arrivata, e poi paura a carne nuda, mezzo deserto, la miseria. Carogna porca, sangue crudo e mani sporche, la fame e la sete. On Salvatore che ci serve, tutta questa educazione, si va ogni scarpa si fa vecchia, e se non muore non scarpone, e si va con cuore nessuno t'aiuta, resta solo ci chiama motore, che ti fa festa e contento, e poi una spina dentro cuore, on Salvatore, on Salvatore. Chi fretta mi farà? Cara signora, si cento volte all'ora, poi ti chiamare. Si cento volte all'ora, poi ti chiamava Vergine bella, Madre di Dio, Vergine bella, Madre di Dio. Volesse che chiovesse E prende Nell'acqua del mare fino a nevare. Vergine bella, Madre di Dio, Vergine bella, Madre di Dio. Vergine bella, Madre di Dio, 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 Vergine bella, Madre di Dio. Io vorrei usare delle parole più belle come le hai usate tu. La predica di Natale l'ha fatta lui stasera, veramente che belle parole ha usato stasera, la carezza del cuore, delle belle parole. Gianni, ti devo copiare. Grazie ancora.